Де дика дойла шун, лараме Ниццехь бехаш болу вайнехан нах. Со хӀинца арайолуш ю шун концерт яла. Тахана 7-гӀа март ду, тӀаккха концерт 4 даьлча суьйранна йолалур йолуш ю. ТӀаккха ладоьгӀуш Ӏийр ю-кх со шуьга массаьрга. Со ю, со ю, Тамара ю. Да, конечно, конечно. Дала аьтто бойла. А, дӀайолайо или? А, вот, да, и на автомате, потом первый блок заканчивается, потом уже вызывает. Русском, на чеченском языке имя Мухаммад, Мухаммад. Ницце, Европе все знают. Это чемпион фрибокс, чемпион мира волуш. Кхузахь культурно-спортивный центр «Легион», «Легион», «Легион». Легионер ша хьахийду, Мухаммад ву, Мухаммад хьакхойкхур вай кхуза. Да, ещё я хотел бы позвать сюда гость из Москвы, адвокат, который помогает всем кавказцам, особенно нам, вайнахам, это Соболев Сергей. И естественно, наша самая молодая, но такая, так, организатор хорошая, наша девочка Амина Эртуханова, которая организовала весь этот праздник. Мечали, где она наша? Идёт, вот она, со своими помощниками, он француз, о, беневоль. Беневоль, уля, ёш. Дала сий дойла шун. Похлопаем, конечно. Тамара, это всего лишь частица Европы, которые у нас держат, работают, принимают активное участие в благородных рабочих профессиях, делах. Конечно, Тамара, алло. Если бы я не гордилась вами, если бы я не уважала, не любила вас, я бы не приехала бы сюда. Вы знаете, сколько препятствий у меня было, и я думаю, если бы и вы не думали, что вот такое вот подвешенное состояние, да, вы думали, приду, приеду, не приеду, так же, да? Тахана Лоьмас элира соьга. Просто туристы ког баккха меттиг йоцуш йолу, хӀара ница опустошился боху цо. На самом-то деле я самый-самый герой, который приехал. Вот, в общем, приехала я, в общем, приехала, да. Я, конечно, хочу сказать, я никогда не стесняюсь, я люблю вас, я люблю свою нацию, потому что моя нация, она героическая. Она прошла и войну, и все трудности. Низкий поклон вам, Дала дукха дагӀойша. Вот я вам поклоняюсь. Я вам не горжусь. И всегда, если я нужна буду, я приеду. Цхьамма ма къуьйсур дац, цхьамма ма бохур дац. Если вы будете приходить на наши концерты, вам же честь. Шу сий-хир ду шуна, потому что мы и вы, мы одно целое, и мы ваша частица. А теперь для Апурван Сана я буду давать каждому слово. Пожалуйста, коротко, как говорят в Инстаграме, за 59 секунд. Нохчий суьртиг. Баркалла, Дела реза, Тамара, Амина, équipe, monsieur Arbi et tous les artistes. Merci. Bon, je suis très heureuse de faire partie de cet événement. Arbi m'a invitée. Je vais parler en... Я не говорю по-чеченски. Простите, но чуть-чуть говорю по-русски. Значит, могу по-русски, по-французски. По-русски? Ну, я очень рада быть с вами, поделить этот момент. Художество это... Ассаламу алейкум, марша догӀийла массо а. Ала ма дац, ма дуьхьал марша догӀийла. Как говорится, частичку нашей Родины, чтобы русскоязычные понимали нас, привезла Дерезком. Страсбурге баьхкина. Да, ещё у нас русскоязычные наши друзья, поэтому на русском. Спасибо, что пришли. И чтобы прийти к этому, мы долго шли, мои друзья, окружение знают. И хасият, асун Тамара еана. Омагара обстановка Франция, Европе, цундела иштта жинтор масхила, дик вайн ма моьтту ца хили, но омагара. Цундела Дела реза хуьлда массарна, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала барт цхьаъ бойла массарна. Йоьдуш юй хьо? Ю. Сан кегий. Масала классе бара? Французский маттах бахарий цунна? Ага, сан собар дела, хьо йолчу аттел. ХӀара сан йиша ю, хӀокхуьнан цӀе Ӏайшат ю, сиха ма ло. Вот, Ӏайшат, во, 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 во. ХӀара сан йиша ю, хӀокхуьнан цӀе Ӏайшат ю, хӀара Нажи-Юртара ю, со Нажи-Юртара ю. Браво, Ӏайшат! Народный, любимейший певец Арби Цунаев! Хьагон, Арбиш, хьагон, Арби. Ох, какой красавец, а! Ну, просто. Баркалла, баркалла, Даян. Цу къемат ца дича, тахана цу культурно-спортивный центр Ӏа йоьлла Ӏаш ву. ХӀума ца дахь, наггахь дахар дош, хьажахь шу ма ду чохь ала. Де дика дойла ала, суй дика йойла ала. Вай кегий нах, цӀийндай хьалха гӀоттабе, хӀан дӀавула хьо дӀагӀо ала наггахь. Со волчу массо а боху, зударий бераш деш, уьш бераш ца доху. Группа ю тхан берийн, шайн берш зударий бу со цхьаъ бу цу чохь. Чохь довр ду. Но со учитель ву. Цундела и хӀума лело деза вай, бехк ма биллаш. Тахана йоӀ вале яхьа еза кӀант, зуда яло еза. Тамарас нийса элира, зударий лоьхуш, хӀан, зударий наной арабо лелаш бу шайн кӀанта зударий лахъеш. Бац шу зударий боцуш, бац шу уьш. Тахана арина ца хаьа вай, мичара ду, мичара ду. Вай хӀун, а шу мичара ду? ЙоӀ олу, хьо мичара ю? Со второй этаж тӀера ю олу. Ю де. Цундела и хӀума ду. Цундела Тамара вай тахана хьаеана йолу, Тамарин сий дан деза вай. Тамара вай мохк бу, латта ду, мотт бу, нана ю. Вай тайпанаш ду, вай юьрташ ю. Тамара са цхьаъ хьаялийра кхузахь, Нажи-Юьрта, хӀан-хӀа, Нажи-Юьрта яц шуна цо хьаялийна. Цо вай мохк бу шуна хьабаьлла. Цундела тахана яра, яра, доккха ду шуна, ларам бу шуна. Вай Ӏалашйина цо, вай Ӏалашйина цо. Вай дукха дезаш хьа ма еана. Тахана, валлахӀи, боккха дуй ма бу шуна, бакъдерг эр ду, Тамара кхузахь йоцуш яра. 8 мартахь тахана мел дика болх бала хаьа шуна цхьа. Россия. Вай долчу еана иза. Хьайон мел доккха хӀума ду. Дала сий дойла шу. Цундела вай хӀинца дийр ду. Дика дараш долуш. ХӀора цо илли масаза олуша, хьала а гӀерташ. Хьала, Сен тӀе валхе, сен тӀе ялхе, хьакхойкхуш, дӀа ца йогӀуш, ма гӀола дӀа бохуш. Вай ма-дарра гайти вай. Когаш тӀе ваха, куьйгаш тӀе ваха. ЧӀогӀа дера. Тамара! Тамара, хьаяьлла вай, цига бу. Танцовщица будущее. Яркие девочки. Где моя помощь? Красава. Царна хӀокхахь ду тхо. Хьо зуда яц? Зуда юй хьан? Бераш зуда. Яло еш. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ, пхиъ. Йиъан тӀе кхаччалц. Йиъ кхабалур йолуш бу кху, вуй. Цара хьо кхобур бу, иза. Хьан шиъ ма вала, хӀокхахь ца кхобур, нохчийш дӀавола, цара кхобур бу. Аллах сан вода. Хьажа цхьаболчарна аьтту хилла хуьлу сразу. Цуьнан юха шорта хала ву бай. Адам Усиев. Адам Усиев, то бишь Кири. Бывший солист, но и остался он после того, как уехал, к сожалению, вот эта самая яркая группа Чеченской Республики, президент группа, она распалась, но я думаю, сейчас снова они соберутся. Итак, слово нашему любимому Кири. Ну, Очкиш саджим гӀийца дела. Очкиш аду, ижду. Закон. хир ду. Валлахи, тахана арахь хир ду Лобертино Лоретти, чеченский эстрадный, из группы «Президент Кюра». Али, Адам Усиев, Дела реза хуьлда. Автобус дӀайоьдуш ю вайша. Тамара шен аьлла, болх ша дӀаболур бу. Ниццера некъ, бертан некъ. ХӀинца вай хӀун дийр ду аьлча, сан доккха дехар дара шуьга. Вай нисса биса нах сахьто. Божа Ӏелин дайна ламане ве. Йиш ю, хӀокхуьнан цӀе Ӏайшат, иза ма лу. Вот, Ӏайшат, во, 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 во. ХӀара сан йиш ю, хӀокхуьнан цӀе Ӏайшат ю, хӀара Нажи-Юьртара ю, со Нажи-Юьртара ю. Браво, Ӏайшат, вайшинна тӀаьхьа дерш. ТӀаккха Ӏайшат, и ма дӀайохуьйтур ю, со ма дийр дац. До меттехь Ӏаш хӀокхуьнан телохранитель ву, хӀокхуьнан хӀусамда. Великий человек, который, в общем-то, смог её покорить. ХӀара чӀогӀа чӀичӀа аьлла йоӀ ма йи. Высшее образование, такая недоступная в Нажи-Юрте, такая красавица. Вот с такими косами. Ван виъна оцу кӀанта тӀаккха дӀаюккху хӀара. ХӀара хӀума дац, хӀума дац. Ӏайшат дика йоӀ ю, оьзда йоӀ ю, хӀара дика кӀант ву, доьзалхо Эмин. Веза Дела, воккха Дела, Ӏайшат. Аьшшимма яьккхина йолу хаза хан юй хьан хӀусамдас а, хьан луьймас. Дала веза Дела, воккха Дела, и зама дебеш, дебеш, ши шиъ цхьаьна даьхначул оццул шозза дукха дахийла ши шиъ. Я тебя очень люблю. Моя ты красавица. Не слышу аплодисментов. Браво! Принцесса! Давай, я тебя провожу. Вот так. Видишь, а гола, это волчи. Так, хьан цӀе хӀун ю бара, хӀа? Сами. И масал класс дерг я, или куьйга я, юьйцу? Колледжехь ю? Амма Ӏуьйре яхна. Ва, это ускоренная учёба, сиха ма лола, да, ма лола. Со тховс, со кханам, со канна яри иза. А эццехь йолуш ю со, артисташ лела меттиг ю бах иза. Сан цхьа а нохчий артист тера ма Ӏаьржа цига. Так, колледж. И хӀун колледж ю хьан дийцал? Франциск. Жирваригъ ю? И хӀун боху, хьай? А нохчийн мотт хаьий? Ша мила хир ю боху цо? А, цуьнан название колледжа ладогӀа. ТӀаккха название хилча, бухгалтер хир ю хьо ле, воспитательница хир ю хьо ле, учитель хир ю хьо ле, президент хир ю хьо, мила хир ю хьо? Суна санна ца хаьа, суна ца хаьа, айса лерина. Цундела давай мне цветы, зезагаш хьало. Вайшимма цхьа барт даьккхина ду. Меллаша сан? Так. Самирочка, браво! Дика яккхахьний колледж, со юха яа еза хьуна, суна хьан оценкаш юьйцур ю, дика ду? ХӀокху оценкаш яккха ца йоккху ма боху. Так, хьало. Хьайо, бэби. Хьан цӀе ван ю? София. Хьо мичахь доьшуш ю, хьадийца? Ой, ваха, ма хьалхе йо, колледж, тхо исс класс яьккхича бен ма ца гӀо вайн Нохчийчохь колледж. А, это начальный колледж. Так, хьо милха йолуш ю? Дика ду тӀаккха, хьайна ца хаьа, цхьа дика факультет выбрать ела, дика ду? Факультет бохург хӀун ду хаьий хьуна? Хаьа? Дика мастер-класс хин йолу иза къастийла, дика ду? Дика ду, давай. Вай дика яха, да, ох, как хорошо, что наши дети знают так много, а мы ещё жалуемся. Да на что жаловаться? Вот наше поколение. Абалинаш и тӀамах дойтта, рицкъанаш массо а дӀасахьийдарх вай. Шу оцу хенахь Россин пачхьалкх мел дӀасадалара, тхо а Дала тхайна хьаделла долу рицкъана оха лелийна бахьанаш царна иштта хьадаьхкира. Paris, Paris, je te revois et je souris. Paris, Paris, mes souvenirs reviennent par magie. Mon Paris, rien ne l'efface, rien ne s'oublie. Я попросил поддержать экспромтом. Я хочу вам сказать, мы с Сандрой, да, мукълахь, иншаллах. Как говорится, мы предполагаем, Всевышний располагает. Мы с Сандрой ещё в Европе дадим о себе знать. Я попросил скрипача и Сандру подпеть и сыграть. И получился. Паргӏат долуш или же? Нет, слушай песню. ТӀаккха сцени тӀе хьадогӀий шу? А? Так, молодёжь, идите все сюда, сан зезагаш лаза ца деш. Аккура-ра-ра-ра-ра. Сан зезагаш меллиша сехьа даха. Да, шуна сцени тӀе ма лаьа. Я прошу поярче сделать свет, ага, переведи. Так. Так. Если не ошибаюсь, а? Де дика хуьлда. Иная Магомад. Ещё раз. Она сделала впервые в Монако чеченского народа, чеченка наша, землячка, выставку. Как это здорово, как это величественно. Иштта ду шуна вайга бохуш дерг. Иза метте оцу Мухьаммада элира иза. Вот, а мы думаем, нет, мы ничего не думаем, мы всё знаем, что наши девочки, наши дети, они умнейшие дети, и всё у них впереди. Вот дал эту больше. Говорят, там ещё одна в депутаты прошла, другой прошёл. А вообще профессор ву боху, ваш ректор ву боху, ваш проректор ву боху. Я думаю, всё у нас впереди. Так, декъал дойла вай. Так, и все дойла. Иная, хьайоьрза вай, суф дахи? Да, и суф ца хилийта суна, да.